Sekedung keding, pak dung ding dung padung king. This is orange color. Keluarlah seekor badak. Nice. Muncullah seekor singa. Keren sih. This is white color. Keluarlah seekor macan tutul. Nice. Muncullah seekor zebra. Gokil sih. This is blue color. Muncullah seekor domba. Nice. Keluarlah seekor anjing. Gokil sih. This is pink color. Muncullah seekor sapi. Nice. Keluarlah seekor gajah. Keren sih.
This is purple color. Keluarlah seekor orang utan. Nice. Muncullah seekor kuda Nil. Keren sih. This is green color. Muncullah seekor harimau. Nice. Keluarlah seekor jerapah. Keren sih. Hai teman-teman, kita sudah mengumpulkan semua karakter hewan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.